3. Ganyan gusto mo, hindi. Sukat daw, sukat. Hindi ganyan? Siya. Pinili ni Dada yan. Champion. Ganda. Binibuni. Oh, one more. Ah, Sia. Last Sia. Last na gift ni Sia. Wala na si Sia? Ah, wala na. Last na ni ate. Sia mo. Tibay naman yun. Yung plastic niya. Hindi kasi siya papel eh. Wow! Hola, hola, hola. Hello. Merry Christmas, Merry Christmas. Ngayon makikipag-celebrate kami ng Christmas sa aking mga binibini. Binibini at nag-iisang Ginoo. Merry Christmas sa inyo. Merry Christmas, paisano. Merry Christmas. Merry Christmas. Ito yung mga nagmamariwana dito. Ayan. Hey, huevo, no marijuana. It is marijuana. It is addictos del marijuana. Di Diego. Di Japones. Me no smoke. Me no ¿Dónde? like smoke. ¿Dónde di Eduardo? Hello, sorry. Sleep? Manuela. Manuel. Merry Christmas. Merry Christmas. Very good job. See you mañana. Yes. ¿Ah? Vape with marijuana flavor. No, no marijuana. Yes, marijuana. Okay, bye. Let's go. Punta na tayo sa ating patutunguhan, mga idol. Let's go. Aming white Christmas, mga idol, mga idol. Ito ang white Christmas namin. So, sa inyo, alam ko maulan na Christmas, pero yan na. Nag-drop by lang siya. Ang bahay ng friend ni Pab, si Ayesha. Po na alas 8 ng gabi. Mga idol, ito lang yung pinaghanda kami ng aming mga amigo at amiga dito, mga idol. Tingnan nyo naman. Pritong balat ng manok. Ito ang number 1 na hinahanap ko, mga idol. Patay tayo dito, mga idol. Ito pang spaghetti special. Meron, anong tawag dito? Pinaupuan o pinadapa? Pinaupo. Pinaupo mo, ano? Pinalpo, pero humiga. Pero humiga. Meron pa kaming Yellow rice. Yellow rice. Java rice. Java Java rice. Sushi. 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 And Fruit salad. puro salad, mga idol. Simpleng handaan pero Rock. narak mga Oh, Chase, give that to Sia your Give it gift. to Sia na. Give it to Sia. You say Merry Christmas. Why? Why? Merry... Because it's Christmas. Yay! Open, open, open. Open, Sia. Open. Open. Chase, help Sia open the gift. Help her open. Open, oh, open. Help her open. Tatayo mo na yung lamesa. Open. Ay, ang buti na banggit ng pengin ng Open. pamilya mo mahaba. Kulang. Show, show. Tingnan niya kami. Wow, what do you say? Hindi na ma-open.
Go with ate. Okay. Puro ganyan lang pala laro ni Chase eh. Kaya nga eh. Wow! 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 Ay, gusto niya yung gift niya. Oo, mahilig magpabango. Wow! Wow! Very nice! You like it? Yes! What did you say? Thank you. Cute. Dami naman na lang regalo. Wow! Vibrator toothbrush. Merry Christmas! Merry Christmas! Just one blow. Just one blow. Doble-doble. Happy birthday! Happy, oh. Happy, happy. Oh, great, Chase, Chase. Happy birthday. Merry Christmas! Happy birthday. Merry Christmas! Hey, buddy. Buddy. Baltan mo na nito. Oh. Okay. Ayaw na nagbabalik. Side, coach. Side, side. Side, teach. Side. Teach. Inhale, And, exhale. stop. 1, 2, 3. Merry Christmas! Mas talaga. You guys will gonna do it again. You are, because you on, she on. Tatlo lang. Masyado ako nakababa. Dito. Dito. Yun! Yun! Nanalo na! Ayos na! Huwag na natin kapalitin! Nakuha sa daya. Please, bigay mo sa amin! Daya mo, mahal. Green! Red! Red! Yellow! Black! Black! Red! Yellow! Black! Nino? Na Edbeth? Green. Red. Yellow. Green. Black. Okay. Hands up. Hands up. Up there. Yellow. Red. Green. Pink. Yellow. Ay, sa akin po, kuya. Yellow! Green! Blue! White! Kick. Kick! And then red! Red. Yay! Anak ko na. Yay! Nanalo din! Finally. Aba, chips lang pala yung kapalit mo. Ano mo ang katapat mo ha? Nagpalit na siya ng tatay. Oh, feeling tatay. Oh, you're jealous! My feet, you're jealous! Careful, Tracy. I, Tracy, no, you stop. Oh, gang, man! Gang! Chase!